Yo, Jango, ningabasha ko tutibona n'ibiki. Yemwe nagusana abantu ni benshi. Ahubwo itora biratugora. Mama we, Biratugora kweli. Engiri gashoye gaje. Engiri. Ego. Okay, wiwe, ego. Awe warabitora. Reka tubanze turabe nawe. Cyangwa ndakubwiye. Ushobora kuba wakoresheje imiti. Cyane hehe nawe. Wabonye nawe, wabonye mirongo ibiri na tanu. Jado. None cyane ngiratwihenze. Wereka nawe neza. Amashuri kari menshi. Oya nivyo. Oya ntubona gusa we nakubwira ko wari wiyizeye je gusa Imana irakoze cyane. Nivyo. Cyane. Nukuri ntakubesha. Uyu munsi mwana wanje we ndetse umunezero gayoza kuwukizwa n'iki. 85 ahubwo rero ujya mutuguza kwa muto. Ujya mutugo tu uduga reka tugende. Ahubwo rero genda ubuzima bw'ibera neza. Bareka tugende. Imana irakureka. Amahoro cyane. Mahoro. Janda imisi myinshi kweli. Be yemwe naguheruka kera urabona ngene wakuze wabaye umugabo. Mama ego kweli sigaho nsumba. Imisi myinshi mavdo. Nanje kweli henda nabakumbuye cyane. Oya sugukura cyane ahubwo nyene sinzi n'ubuntu bw'Imana. Jande ko muzindutse n'ibiki mugenzwa n'amahoro nyene. Mamdogo na mahoro cyane turashimana kandi nyine urabibona natwebwe hama icyari kituzindiye muri make twazindutse kuraba amanota kuri cya kibazo kiduha uburenganzira bwo kujya muri University y'u Burundi. Rero niyo twari tuvuye kuraba cyavuga ati reka duce ngaha muhira. Yo muvuye kuraba ashaje none mwasanze byagenze gute mwarabitoye gaye? Yego twari tugiye kuraba afisha none wana akanyamuneza Twabitoye n'ukuri. Nibyo twari kugiye kuraba kandi byagenze neza. Yo mwabitoye bane felicitation bane ndaryohewe cyane n'umurari mu ngwe mu nda. Ndanezerewe cyane. Twabitoye. Felicitation kweli. Yo bane je ndaryohewe cyane kweli kuba mwarabitoye ndabona Imana yabigize neza. Imana yarabikoze cyane yarabikoze turabishima Imana. Kandi leta tuce kukuramutsa tukubwiye n'ukuntu byagenze ku ishuri kugira ngo n'amashuri yatangure nzoze kuba ngaho nja ku ishuri nta muhiri wawe. Mwana karibu lisanze ni muhira kweli kandi aryohewe cyane na kare na rumwe byo no bantomboye. Mamdogo dukuri ndabashimiye ku ntango cyangwa ukuntu munyishuye ko mumpaye karibu nanjye no ndashimiye cyane. Bana ndabona n'ikirere cyahindutse. Jembo na moza tugasubira inyuma kweli tukagenda kugamya imvura irikiramo. Uze tugende muhira rero mu ruhuke ndanabazimane ndazimurarusha. Byukuri birakwiriye mbere babona n'uwo mugenzi ntiyari bwanashike no muhira. Reka ahubwo ca tuhashika anahabone niyagaruka ntazo hava zimira. Yo Jando bashi. Bani mutenyere tugiye tugendeje n'imbero bakaberuka kandi.
n'igisabo nikagakecuru kinamuhinga niko kabivye kumera amahembe y'imfizi yononga urampera uwanje agahondo nanjye nzoguhera uwawe umuyonga yamazi enda yamazi enda hanyuma yaterira kora we mawe emwe baroga kwishima mukama wanje ubu ugeze kuza uravyinira ibarabara uri umuntu ngo yaciye ku ntebe y'ishure mere umviriza ndakubwira uwereka kuvuga ngo ntaborewe cyangwa ngo nasaze ndagufitiye amakuru mashasha mama niwe yamenya nawe woho ndazi yuko mama urawica ngo atankumva ngo amakuru ufise ayo makuru yakura hehe uravyinira ibarabara oya mama umviriza ndakubwira burya natoye ngo watoye iki watoye amafaranga mama oya sinatoye amahera ahubwo natoye cya kibazo cya leta cyo kujya kuri kaminuza cya kibazo cyo kuri kaminuza kijyanye yego mama ngira nkire mwana wacu mama ndateye imbere mwana wacu amashuri agwaneza kuri kaminuza reka ngende mwoga mbwira sawa ndamuyagiriye amuronderanye mama genda umubwire dawe aze ndamubwire nawe nyine ayo makuru aho umunezero uranyishe muta ahubwo azariho gasuka ndagutwaza ndagufitiye inkuru iryoshe muhira nico gituma ubona nje kukuraba hiyo hepfo umwonga ibikiga mukecu none mukecu uko kamwemwe kabaye keshi waje kuntegera nibikiga mukecu nikushika muhira agakuru kakumva kamwe k'umwana wacu na cyane cyane yego naryohewe naserewe yo wa muhungu wange yego emuta sa inkuru marirana irutwa niyo iboneye oya ingo mutama wanje narose umukazana tugende ingo utaha tugende turabe sha ariko rero naho mbona mu muryango ari umunezero najya amanota nkaba nayarose 80 kw'ijana ndavye n'ubu bukene dufise n'utuduka tubiri twonyene dusigaranye sinibaza ko bizohava bikunda je ko nja kuri kaminuza aha nyene ko ari bizokoro nazi waronkugura enda yama dawe yego mwana yo ngomunda dawe amahoro mwana wanje mbese mwana wanje kuryohewe cyane umukecuru avuye kuntora hariya aza aryohewe cyane je nagira ngo narose umukazana dawe nukuri ikintu cyo womenya jewe natoye watoye cya kibazo cya leta kimwe cyo kujya kuri kaminuza kimwe twaheruka gukora dawe narose 80 kw'ijana cya kibazo wagitoye kijya kibazo mwananje wagitoye yego uza kuri kaminuza emwe kijya nyene imwe bita universite dawe ashe nuguri bamu bane mu ndaho mwananje dawe nukuri oya mama subiye ngo mu nda nawe hanyuma yaterira kora hanyuma yaterira kora mukecu urambona neza mukecu umwana wanje yatoye ikibazo cyo kuja kuri kaminuza jewe rero irya shuri
irya shuri ya mwaka nayimuhaye. karya gashuri ntigashobora kuva mu rugo kuko niko kaduhereza amase. Mbe iyi si yacu tudafise umwavu ubona wayirima ko ukarya. Mwumvise rimwe nama mbwira abakecuru, urumva ko uri kuranga karya gashuri niko kazomutwara kw'ishuri. None nawe uri kuranka wewe. Nikuri mama, ibi bintu byose mbona uko bizogenda, simbona uko bizogenda. Kandi dawe je ibintu byo kuvuga ngo wogurisha inka, ivyo je sinovyemera. Ego ndashaka kwiga, ariko ibintu byo kugira inka ari iduduse ubona izari cyo kibicaga dawe je noba ndabasize hehe onyo. Mwana wanje, mutama wanje, joge musaza wanje, ndazi kazofashiriza umwana kuko n'abarundi arabafasha. Reka je nzomubwira ko umwana wanje atoye ikibazo. Umwana ugira mwishwa ntiworeka kuza gufasha, azomufasha. Erega mukecuru, n'irya shuri turayishora nawe nyene imusahirize muyomba w'umwana kubera kimuhana kazi imvura ihise. Mukecuru, karya gashuri nakamuhaye. Yemwe dawe nukuri wewe ivyo bintu uriko uravuga je nakubwiye sindabishigikiye, ahubwo ikintu kizima mama yaravuze cyari ico. Mama ahubwo wewe yaba no kurugerageza umurondere, je ndazi yuko muyomba atazoreka kumfasha. Yego na ivyo vya dawe nukuri ivyo ivyo urabaga wifasha je ndarandigiriye. Karya gashuri tugashoye turashobora gukuramwo ibikombe 6 vy'ibiharage tugatwara muri bwa busizi, ugatwara ajya muri bwa busizi hama ugateragira, hama yasigaye agafasha umwana wanje akaja kuri kaminuza. Ivyo ntibikunda na gato ukura no mu mutwe, ukure no mu mutwe bidakunda. Ahubwo ico mbona reka ngende gutera telefone musaza wanje, ndazi byose bizogenda neza. Ariko gahemwe abakecuru urupfu bapfuye kwe nibyo niko namubwira, ntiyumva na kimwe. Umwana wanje nk'ubu yatoye ikibazo cyo kuja kuri kaminuza, jewe akagakanda gatanga kweri ebana sake isarumba sare. Yo we nyamba Yo amahoro amahoro ni wewe. Yego ya basha nawe wari ubusikuye kweri. Nta nkwavu zawe urazitayeho yewe. Reka muhungu, ariko ndagerageza ndabe ntanganwe n'akavura uratanguye bumera, imvura irikiragwa kweri. Yo basha je naje ndabona hewe bwari bunaremvye nyabwayo nabwo. Akavura kariko karagwa asha zizovyibuha muri bino biheye na cyane kweri. Basha ufashe burya naringiye hamwe ko karigara hiyo hiyo. Ariko rero shaka kuba ndakubonye, narifise n'andi makuru narinze ko nzoza kuraba muhira akayagura, ariko ko ndakubonye nukuri ndatomboye cyane. Amakuru reka manze ndabushiraha manze umbwira ayo makuru. Ati rero ndabona wari wazananye na cya gihugu cyawe. Ucurira genda kwa so wawe genda. Cyakuze muhungu, aha niho ndarabira kivuye gutemera iyo kuyishengera. Ije turazanana. Nawe ndabona gumasa neza. Hama rero muhungu ndakubwiye, burya jewe amakuru nayo ndagufitiye. Aha mu gitondo nari nazindukiye hariya ku mugwa mukuru w'intara, twari twagiye kuraba afishaje. Nje navyo ngo ni wewe urakunda kunuka kandi narabikubujije kubera mwisi ivyo bishuri. Reka ningorana abazehe nka twebwe. Oya reka ndakubwira, urumva ni kujya kuntu tuba twakoze ikibazo hama bakatwandika bakatumanika ahantu amanota twarose. Bandi bamanika mwebwe cambe bandika n'amanota uba warose kuri cya kibazo twakora kw'ishure. Rero nasanze narose amanota meza cyane narabitoye.
warabitoye yego muraha yo yego ubwo muje rero kwiga hahandi basha aha rero aha ukuntu bimeze yego imana bigenze neza aha kwera inzoca nza kwiga hiyo ku mugwa mukuru kwiga yego uzohava uca uduheba oya sinzobaheba ku mugwa mukuru w'intara ku mugwa mukuru wa mukobwa wa Yakobo ntuzohava uca umuheba kantuze katize reka nihatari ko bifitiye udushure dukeyi uzohava umwibagira na twebwe abatama ba ruko oya reka ndakubwira ujya mukobwa nukuri nanzi ngo hiyo mu muji ngo dusangayo ngo abakobwa ngo beza jewe nukuri sinzomuhemukira ahubwo nyabuna urazurandabira bwa busore bwahajya bukarigara ntibuzoze burancamwe sha biragoye ndabizi bukubagana yewe reka ndumva umunezero kamuzehe ni mwinshi gowe je nzogucungira basha aha rero we ninagomba ngomba ngende ntogusezera kweri yo uzonsezere hari n'igihe noba narozagana none urazi uri umuntu wanje nzoca ndaguha sawa reka nyaragase wewe nawe raba ubusikure asha reka ngerageze ndabe ko noronka utundi tubiri sha yatomboye kweri imana hamwe yo muji mbe kuba ari sawa kweri nanje ka gahungu kanje nyama katonga nakurya ryari kaye asha Hano oya ntashira ngaho yashaka kubyina ibyo nkoreye ntabyutse jewe ujya ndanga umuntu ameze nkawe wowe none urashobora gutinya umukozi jewe nkoresha hajya rega naho twari kubikora nta na kimwe kuko umukozi nije ndamukontorora si wankontorora mbere yagiye guhera ubu nyene ndakwasa ahubwo na nimero yanje uyifute nanje iwawe ndafuse wowe mbeshe ngo kuwa kane ngo tuzohurira hahandi ndagenda ndakurondera ndakubura na telefone ucurazimye abagabo nkabo rero sindabakeneye wowe uri kurankinisha gusa oya nta byinshi nkeneye ko tuvugana wowe twahejeje ubwo afuta nimero yanje nanje iwawe ndafuse Sheri nyaruka sheri tugende. Wapi chakwe numva ndushi. Wewe nawe unaona vipi? Sheri tukatire hano. Numva ndushi. Wewe nawe kweli. Hajya nonga. Kari ndarusha. Sawa ngo tugira kagizese gatira cyo tugenda sivyo? Tubisubire inyuma. Twagiye. Rigakuri. Cyana urasari twagiye. Seje. Oya turebe ku maji gateye basi. Twagiye. Ajya. Twagiye. Rimwe.
So no. Sheri, ariko naho ncanye ngaha cyo ubugira bw'ikintu isi nkunda kucango cyane. None ubu tugiye he? Igituma ndagucishije ngaha, nashatse duce kuri ka kabuga kahajya tubanze tugire exercise. Sawa, ubitubwiye nemaze ndakugabanya inonda yawe ndakoresha amagizisi mpaka.